Mangan alakay. Sige bakit si Kalaptan. Nay. Mumay da jay chismis da di kalman manay. Nga pammerperdida kada tao. Nariga tayo. Abakan tuki din no iso nga talaga ti pakaabakan. Hanpay mutket nga ayuda da ito ilakay. Ampay, nya manggan ti lakad mo tatangal daw bakit? So, numalpasak nga mangan, apana man di radyo. Nay, ampay, anya ti aramidom di jay radyaw. Apanak garod ag panawagan lakay. Panawagan, tay. So, Nya ti mapamoy panawagan. apanak ag panawagan, iti maangay nga meeting me nga chismusa. Nya, dapay ti meeting yaw nga chismusan. Ampay, anya ti i-meeting yaw. Agmi-meeting kayo pa yan nga chismusan. So, ado ti mapagtutungtungan mi alakay? Amom garuda, hindi kita pamutal-talawatawan, di jay radyaw, bakit? Insurat kun alakay, so nga habang nga mga anak basa-basa, tapno may memorya. Dapat nga talaga bakit? Amom tiya pamutal-talawatawan, di jay. Amom radyo nga jay, bakit? Kung garo. Adaw ti makanggag kanyam. Lalo tata ke naka-live pa yay, dagiti radyaw. Iso nga ro, hanga mabalin nga ibabawi no kaya. Huwag nga talaga. Kaya ampayan niya ti pagsasaritaan nyo bakit niya ti agenda yun, jay meeting niya, nga chismusa. Adu lakay. Tapno kwaman nasaysaya at met ti organisasyon mi nga chismusa. Talaga pa yung organisasyon yung nga chismusan bakit? Ito nga lakay, denggumangki di lakay ta, kwa, insurat ko kahit. Denggaman no usto. Dagiti agenda men no maangay nga meeting. Kastoy to ati panangibagat di radyo, denggaman no mayat ti diso na tinaplapayag. Panawagan kadagiti amin nga padak nga chismusa. Yaw, ako. Meta. Adda iti maangay nga meeting into no Domingo kalpasan iti panagmimisa. Umranayo pa ibut ti Domingo, kinkalpasan ti panagmimisa may tata meeting yung mic. Siyempre alakay ta siyempre nalpas ti misa ya medyo nababawasan siguro mo baset di ba sulmiti na palabas nga lawas. Rugyan ni manon iti pakaangayan na iti daytoy nga meeting ket iti kantina ni Mare Tuyang. Talaga. Di tamo ti umuk yung mic. Tugon ata madita mo kahit ijay gymnasium ijay kanulatan ka at dagamin pa free nga merienda naman Tuyang. Talaga amot marituyang mic. Dagiti agenda wenno pagsasaritaan tayo iti dayta nga makuna nga meeting. Ti umuna, insurat ko pa yan nay. Pagsasaritaan tayo, dagiti wagas, iti pamerde, iti pada nga tao, ken iti wagas, iti us-usto nga panagchismis. Nya? Adda pa yan ti us-usto nga wagas di panagchismisain. Ata ano nga agsasabali. Ay na, madinsama, iti mapaspasamat dito'y lubungan. No, madlaw minto, no, kagrupo mi DJ agi chismis. Tano sa bali ti wagas na amumi nga sa bali nga grupon. May kadwa, pagtutungtungan tayo no kasano iti wagas ken partak ti panagiwaras iti chismis. Tanga panahon nga talaga masapul mat ang napartak nga pirmi. Talaga ti gol mi si kami iti kapartakan nga agiwaras iti chismis. Ken balita. Ay na, balimpay kiding express ti chismisain. Tungon ti kitam ko di kalman ka medyo naud-udi ka minsa ka. Naud-udi kayo pa yan. So nga pagtutungtungan mi man. May katlo lakay denggam. Addan to iti kooperasyon mong tutoy Pagtutungtungan me no anya iti panusa kadagiti chismosa ngagkapoy-kapoy. Nya, kada pa yan iti panusa kadagiti chismosa. Hanggang runaan kadagiti chismosa nga
saan nga agdagdag bawas iti balita na dapat no agi chismis at dati subsobra na. No nasaya at di chismis bawasan na. Ngim no pamirdi ay nayunan na Dagitakan. Wan iso nga no sikan to ti mga gabak nga kapitan. Utosam to dagitay tanod no haan nga kuskus to di pa nagichismis da. Ina, makaulaw Mildred. Maikapat. Dapat may kapat. Nagduman ka jindayaw. Maminsan da ito General Assembly ti chismosa. Na, apaw. Pagtutungtungan mi noan niya itinabisa ineffective nga agas kadagiti bibig nagpaspasma ako ito pa nagchismis ta syempre talaga kasapulan mi nga talaga day talakay ta no maminsan uray siyak mariknak agmanhid dito yan agkabibawon ta bibig ko Talaga nga dayta baka iti number 1 nga sakiyo nga chismosa. Ang kayo gabin inom nga dagos ti danaw no kalkalpasyo ti nagchismis. kasdeya Wen isuti ko na ti doktor Wen! Si kama mo tinabanbanaw sa kamabasa nga dagaws di. sige manggarod Mapasma ka maite. isunto man ti isa-gist ko to no meeting Ti maikalima lakay ken maysa kadagiti importante nga pagtutungtungan mi iti dayta nga meeting. Dapat kay di tim importante nga pagtutungtungan yan. Kawan Ay kaya niya kanong day tama. kadagamin iti plano may nga mangsayang kat iti chismis for ekos. Nya, dapat iti chismis for ako sign. Wan, Ay na, talaga mo nga good Samaritis kayo mo syempre tayo iti dayta nga chismis for ekos may. Syempre dadagiti chismosa nga matulungan. Tulungan mi nga mas lumaintay. No addanto iti maurnong para iti dayta nga chismis for ekos. Isunton ti aramaten mi nga agpa-training. Apaw, dapat iti training na ti agmaritisan. Ken adapay iti balak mi nga kwa adapt e chismosa program. Nya, Dito'y barangay tayo. kasi ano kanong datang adap at chismosa ngay Mike. Siyempre, dagijay makita mi nga dati potential na nagbalin nga chismosa. Adapon mi. Dapat tunggal chismosa, dagijay talaga nga certified. Ada iti adapon na nga may nga beginner. Isunan to ti mang suro, ken isunan to ti mang train. No kasakno ti ag chismis. No nya oras ti riing ti chismosa. No nya oras iti turog ti chismosa. Sila naramid yung mga networking data pa nagmaritisan bakal. Alakay. Apay sa bani lang nga grupo ti dumakdakkel masapul mo't anga si kami. Paabak kami kiday. Madi kan dito'y maudi lakay. Sa medyo panagrik na di daduma nga padak nga chismosa kasla kumakanya kaya. Kasla manugi aksa takanayon nga diyan da marituyang matibenyo. Iso nga pagtutungtungan mi no kasakno ti rotation iti benyo iti kwa pagchichismisan me. Nag-rotation pa yun, tibinyawn. Ata no kasabay na dayta rotation iti benyo DJ operation tulong. Dabay operation tulong yan. Kaya siyempre ata habang madama iti chismis, tutulungan mi di makinbalay, di maki pagbinyuan mi. Tulungan mi nga agkaykay. Tulungan mi nga aglaba. Mayat kay di day tanga plano yaw. Tulungan min iti trabaho iti balay o di success di operation tulong. Mayat day tanga plano yung bakay. Ta amuyaw no maminsan madipay nga malinlinisan dagiti balay yung nga chismosan. Kadata kayo lang sangwanan ti kantina ni Mari Tuyangay. Kaya isungarod nga napanunot ko di jay tapnon talaga nga kwamat mayat iti banag na ti pa nagchichismis may. Mayat kay di day tanga talaga nga plano yaw bakay. Ipanawagak to di radyo lakay. Ano maminsan at dagidi absent. Isu nga mali-mali ti apan day chismis. Maruruda man no maminsan ta. Gusto la garudan di in chismis me.
Nung nakadanon di pagchismisan tan kat ay na, wrong. Dapat Aw. kay ditirong nga chismisan. Kawan. Iapaw. So nga imbes nga Magisamat. di chismis mi kumakaungot, haanan ta maragsakan. So nga ipanawagak to nga talaga diyan ti radyo. Nga ti saan nga umay into no General Assembly dagiti chismosa ijay kantina ni Maritoyang isuti mapulutan ijay ta nga meeting. Ako nagriga mo tay. No, umay da amin Sige. Mayat di dyan nga ibagak di Uy, radyo. mayat. Takay. Sige. Apuram garod ti mangan, tapang kantaw.